Assalamu alaikum urmatlı Kırgız eli. Palvanlar, batırlar, hoş gelipsizler. Jakыныrak atçanlar gelip düşelim mına. Başlayımız Kuday buyursa. Bugün mına Jarkorgon ayılın toyunda eldi mına el çoğulgan ıntımak, ulak, elden batalaylı dep palvanlardan, ulakçılardan, batırlardan batalalı dep niyet kılgan Jarkorgon ayılının mına ulağını başlap oturabız. Annebese sözdü. Kele mına titrat berip koyucu berip. Söz кезеги биздин мына айыл өкмөтүбүз Марат агабызга берип туруп, андан кийин сөздү баштайбыз. Assalamu alaikum урматтуу алыстан жакындан келген коноктор, мыймандар, ошондой эле Талас областынан келген туугандар, биздин Исанов айыл өкмөтүнө кош келиңиздер демекчимин. Биринчиден ушу сиздерди ошо уюштурган бүгүнкү улуттук оюнубуз болгон улак оюнун уюштурган Жаркоргондук туугандарга жеке өзүмдүн атыман, жалпы элдин атынан ыраазычылык билдирем. Дагы бир айтып кете турган нерсе, урматтуу туугандар, Жаркоргон айылын ушул уюштурган балдарга үй бүлөсү менен тынч болсун, аман болушсун. Ошону менен бирге дагы ушул улагыбызды жакшы ниет, жакшы үмүт менен берип отурат. Ошону тынч аман өткөзүп беришиңиздерге чын жүрөктөн тилектешмин. Рахмат сиздерге. Урматтуу улакчылар, балбандар, сиздерден бир суранып кетчү нерсе, биздин Исанов айыл өкмөтүнүн ыраазычылык каты бар эле, ушуну уюштурган адамдарга тапшырып коюшка уруксат этиңиздер. Кол чаап турабыз, кол чаап. Айыл өкмөттүн мына ардак грамота берип атат мына уюштуруучу комитетке. Алар разы болсун. Биздин мына Ибрай Дамылабыз жолдо экен. Анда эмесе мына тоо ашып келген биздин Таластан келген коногубуз, Кыргыз элинин международный калыс Көк Бөрү Федерациясынын международный калысы Эсенкул байкебиз билесиздер, азыр пенсияда, биздин мына судейский составда федерацияда бүгүн конок болуп, мына кечерден бери 2 күнөн бери конок болуп, Эсенкул байке 200 сөзүңүздү айтып, мына элге жакшы бир батаңызды берип келиңиз. Кол чаап турабыз конокторго. Таластан келген батыр Эсенкул байке. Болду. Assalamu alaikum. Урматтуу оштук туугандар, Жаркоргондук бир туугандар. Мен болсо Таластан болом. Бердике Баатыр атабыздын урпактарымын. Атайын ушу Жаркоргондук туугандардын тоюна келдик. Ушу элди чогултуп, көпчүлүктү чогултуп, катман Куран окутуп, элден бата алып аткан экенсиңер. Окуткан Кураныңар кабыл болсун. Өтүп өткен ата бабалар, бір туугандар, ата энелер армактарга разы болсун. Тойга той болансın, той жакшы өтсүн. Анан биз Таластан келгендеги баягы куру келбей бир салымын байгесин сайып коелу. Бир салымы 15.000 сом берип коеюн мага. Kim toy başkanı? Toy baş ошол. Özüңдөн. Кел ошол. Немеге паты берип кой. Мени тойга той кыласың, той жакшы өтсүн. Кырсыгы жок, жакшы өтсүн. Көпчүлүктүн батасы дейсин. Кайым ушу тойдо жакшылыкта жолугуп жүрөйүн. Микрофон берип кой. Рахмат. Эсенкул байке, мына Таластан келген да Бектемир агабыз дагы 1-2 сөз сүйлөйүндө, Таластан келген коноктордо. Бектемир агабыз. Assalamu alaikum qadırlı halk. Şu Jarkorgonduk bir tuğanlar, şu Nokatlık bir tuğanlar, şölge gelgen jalkı jama. Sizlerge en birinci kağalarız, bunu Jarkorgonduk tuğanlarımızda bir tuğanda şu aşı aşıp kışkırıda geldik. Şu okutkan Kur'anları kabul bolsun, desolukta olursun. Aran aytarım şu uyuşturgan ballarga zor iyilik kağalayım. Kolunlarga Kuday dem bersin. Desolukta oynagan oyunlarga işke aşıp жалпы Талас elinin aksakallarından biren elinden salam aytam. Bağı ayta ketmişi nerse
Barыңar dен соолукта болгула, uzun ömürlүү болгула. Дайыма ушундай улакта жакшы ийгилик менен чаап жүрүңүздөр. Аманчылык болсун. Амин. Рахмат Бектемир байке. Анда эмесе биздин мына Ибрай аксакалыбызга берели дамла. Келиңиз. Саламатсыздарбы, алыстан жакындан келген бүгүн улактын күйөрмандары. Мына жаргон айына улакка бүгүн бардыңыздар, ушу тамаша кылган оюнду кысып өткөргөнү келдиңиздер. Куш келипсиңер. Ушу бүгүнкү күнү бул Кыргыздын улуттук оюну болгон улутту мына ушу Жаргоргон айылы Берендин урпактары ошол жерден ушу жаңылык киргизип, Жаргоргон айылы уюштуруп ушу улакты уюштуруп атат. Ушул улакка келген алыстан жакындан келген мыймандар куш келипсиңер. Ушул улакта эң ушул биздин айылда кандай тилек немелер болсо ушу тилектери кабыл болсун деп ушул улакчылардан бир жакшы пат алган. Улакчылардыкы туура тиет. Улакчылар ушул жерде жакшы ойноп, жакшы көңүл ачып, бириңер дагы капа болбой, бириңерди бириңер капа кылбай тынч аман өткөргөнгө мен сиздердин Жаргон атынан суранып кетем. Бизге берген упактары сиздерден суранып кетет. Мына Таластан дагы келип суранып атышат. Бүгүнкү күнү тынч өссүн, денеңер сак болсун, өмүрүңөр узун болсун, атыңар күлүк болсун, өзүңөр булчуңдуу болсун. Ушул биздин айылга келгенде биздин себеби мунун баштаганын себеби бизде эң Жаргоргон айылында улуг атын деп коет эле улуг энебиздин балдары. Ушул улуг атында эң кыйын Чымбай деген, Кушпак деген, Төйтө деген, Кыдыр деген палбандар болгон. Бул Өзбекстан, Тажикстан, Казакстанда атактары чыккан. Ошонун урпактары ушунан уюштуруп, ушул уюштурган балдарга чоң рахмат, патаңарды бересиңер. Ушул уюштуруп, бунун ушу биздин улакчы жаштарыбыз уюштурду. Ушул балдарга жакшы патаңыздар берген, не тилеген тилектери болсо кабыл болсун. Буулу жого уул берсин, кызы жого кыз берсин. Мээнетке тартканы мээнеттен сакайып, күлүп жайнап кеткенге ушу улакчылардын патасы туппа туура тиет. Сіздерден сұраныш тынч өткөрүп, есен аман үйүңөргө кайтып кеткенге Аллахым разы болсун. Капа болбой кетиңиздер суранабыз. Амин. Рахмат аксакал, Алла разы болсун. Талай экөөбүз ушул жерде депутат ушу местин кеңешинин талай эке келиңиз. Ассаламу алейкум. Алыс жакындан келген мыймандар, барыңыздар куш келипсиздер. Мен не деп кетем, Райкан бар айта турган жакшы сөздөрдү айтты. Şu Жаргоргондо кандай жакшы максат тилектер болсо баарына ушу жетишейлик деген максатта şu уул көрбөгөн уул көрсүн, кыз көрбөгөн кыз көрсүн, şu бала көрбөгөн бала көрсүн деп şu улакчылардан жакшы пат алайын деп ниет кылып койдук. Жакшы патаңыздарды бериңиздер, жакшы ниетиңиздерди айтыңыздар. Şu бири-бириңиздерди мен суранып кетет элем, урматтап, сыйлап, анча-мынча эмоцияга алдырбай өзүңүздөрдү şu кармап жакшы тынч аман биздин ушул тоюбузду жакшы өткөрүп беришиңиздерди ушул өзүмүн атыман, şu айылымын атынан чын жүрөктөн ушул суранып кетет элем. Баарыңыздар куш келипсиздер. Şu оюнуңуздар ак жол той оюндардан болсун. Рахмат Толобеке. Алайдан келген аксакалыбыз бар экен. Анарбай аксакал келиңиз. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum Kırgız elim, mınan okattık tuğanlar. Men Alay, Oş oblusunun Alay rayonunun Sopkorgon selosundan geldim. Mına bu yaktan talaştık tuğanlarım geldi. Uşlar ulak verip atısızlar. Ulağınızlar şu göngüldü ötüp. Alay ayıl hükümetinden, Alay Sopkorgon elüzün atından sizlerge ısık salam aytam. Ulağınlar jakşı ötüp, den soğulunlar çın bolu, ulakты jakşı çap, jakşı tınç aman үйüңөрgө barыңızдар. Sizlerge çın den soğuluk uzak ömür, vakvat yaşo kalayım. Zamanımız tınç bolsun, uşunday toylar, ulaktar görsün, yaşlarımız ulak çağ versin, yaşlarga ömür, karlarga iman versin. Rahmat. Kişine böyle kızlarla taşır koyuyla. Akıl ki. Bizde bugün bank akıl. Omatını versin, Anarbay Akсакал sözdü. Mına Жамбыл akemiz, Kırgız eli, bütün mına Sredny Aziya tanıgan Жамбыл akemizge söz bereylik. Kelingizler. Bir kol çalıp koyuyoruz Жамбыл akemizde. Tuğanda kıskarak söyle dedi azırak kıl. Ben kıska söylesem, 7,5 bin yıl oldu Kırgız'ın tarafının payda olğanına. Vizantiya'nın, Rim imperiyasının, şu bizden Atilla degen atamыздың askerleri barıp talkalagan, Rim imperiyasını yok kılgan. Kıtaylarda duval salganға заставить etken.
Bizden korkkandan doğru saçkan. Bizdi kentavr dep koyuşat. Uşu at menen koşu tuğulgan dep. Uşu kentavırlarga egileyik. Bizden haligi dünya yüzünde jenge turgan jengişlerimiz ali aldı da oşanın başlalışı bugün başladı mına Jargorgonda. Çok rahmat. Ay jaraysiz Jambula go. Adik deputat ağabey. Kelin Sadık Öke, ahırgı söz. Adik'e var mı? Attı kelin Sadık Öke. Kıskaça bir elinizge, жақсы. Assalamu alaikum. Hurmatlı ulak görmanları. Bugün bizim Jargorgon eli Betike Batı'nın urpakları şu yerde tamaşa kılıp berip. Şuna hoş gelipler. Allah Taala kolдоп, aman esen şu bulakты çağıp, жақсы oynap, taza çağıp, tek jep degenler bolmasın. Бар жолуңдарга omad, күчтүүсү алып кетсин. Күчтүү алып кетсин. Бар жолуңдарга omad. Amin. Daim жақсылык болсун, тойлор болсун. Toylarga, жақсылыктарга күбө өтүрөңүздөр. Amin. Amin. Bir minut koy turuzlar. Mına Çeştepe'den kelgen jeğenderdi çabulak alıp kelgen. Temirkul ake, kıskaça bir söz söylep koyun. Keliniz Temirkul ake. Var mı? Temirkul. Keliniz. Adam bayağı tuğanlar. Ortodoçu, bizde возможность болот az ulak başta olsak dağı aksakallarga söz berебиз. Çakırıp berебиз. Assalamu alaikum. Hurmatlı uşu bizni tağalarga tazim etemiz uşul. Eldi uyuşturup Navroyan boyunca başın biriktirgen ayıl Jargorgon ayılına bardığımız tazim etişimiz gerek. Gerek olsa bardık ayıldan şurada uyuşturup bunu ulansa eldin ıntımağı göğöret günden günge. Rahmat uşuların ömürlerine varak versin. Uyuşturanlarını daim uşaktilik, amin. Жақсылықтар бола берсін. Rahmat. Молодец, Allah razı olsun. Cemaat Anlıbese stüdiyesi sastavda bugünkü ulaktı gül kılıp жақсы taza alып bара turganda uşu kalıstardı uğauz. Kalıstarga baş yeyemiz. Kalıstardı uqpasaңыздар, kalıstar ibe aytып brava. Tizginden karma alıp çıkıp turup udalene verip koya verin. Bugünkü oyundan çeptet koyat egerde правиланы buzчу bolsaңыздар. Kelingizler, kimden bereyim stüdyalarına? Kelingizler. Süleşler. Правила boyunca aytıp koyuңдар biz. Assalamu alaikum alыстакынан келген туугандар. Şu ulakta bugün жақсы oynap oyunlar gösterdiңiздер. Tek jip деген болбосун. Каза өткөзөлү бүгүн, Кудай кааласа. Palvan alıp etsin, palvanga tam bereli. Barcağınızlar, atınızlar müdürülmesin. Esen aman uyuңuzdur ve kaytыңыздар. Uşul prezidenti жақсы, munazamından жақсы alıp çağıp ketiңiздер. Pırayla buzganlarga esep kılmayı toplam boyutlar. Assalamu alaikum, жалпы жамаат. Хуш келипсиздер. Мен дагы ушул сөздү кысармак. Балдар, мына ар бир айылдан келдиңер, бизден экиден полбадыңар бар. Жипке салып, тээке салып, келип алып, бирден тааныш издеп суранбагыла. Жок сорун. Бирде азыр 10 тай, 5 торпак, 2 машина таяп турат, көрдүңөр. Hiç kандай mafya болбойт, Жаргоргонго битте сорун калбайт. Бардыгын ушу элге чачып беребиз деген ушу элдин атынан үмүт кылып атышат. Ошого таза чаап, таза дуа кылып берсеңер, Алла Таала ушу дуаны кабыл кылат. Ana şu buyağında sarkıya batkıla turgan bolsa kapı olmağıla. Ulak toktойт. Bizim ayıldadagı muhtaçlar көп. Medreseler var. Kapap olmağıla. Oşo sorun deseptep taza kılıp alıp kete vergile. Biri-birilerdi kolda kıla. Biri-birilerdi nime kıla. Ana buna жерге kelende elçi keletkanlar kal kıla. Namazına gelip cüdetme kıla. Özümüz sorunu ver, özü bir an alalak kılağız. Oşo olema. O da uldidamına tumşuk var az görsetöbüz. O şerge mıymandar apar taştayt. Balda suranabız. Mına alıstan gelgen mıymandar var. Koşumça koşkondor var. Talaşmagıla, ulağın çürmegile, jigitmagıla. Aparıp taştayt, ap gelip, maçnak ap gelip, aytımdan sorunu alıvergile. Bek ap gelip, maçnak ilesinger, sorunu alıveresinger balda. Usul tertipti saktaylı. Mına kalganı Karimek ağız özü daha düşündüret. Şu bir adamga başı yeydi. Rahmat. Omin başlayıvergile. Hurmatlı cemaat koyuyorsunuzlar. Başlayız hazır. Cemaat bugün buna ıldı turgan palvanlar, narkı söyleşip atkanlar beri karagıla. Gel beri, jakın gel.
Gel jigitler, ulaqtın başı süйлöşüp alalı. Urmatlı el, bugün mına Jarkorgon ayılda toy bolup attır. Bul jagı Talastan, bul jagı Çüydön, bul jagı mına Alaydan, Narından beri mına ağalarımız kelip oturat. Berdike Batır'dın urpağı, devreleri çevreleri şu yerde kançalagan ben azıp cetini uğup kaldım, öte jakşı iş bolup attır. Mına o Jarkorgon'un jaşları, Jarkorgon'un eli, konok çakırıp, geçe Kur'an hatım boluptur, öte jakşı iş bolup attır, bir tuğanlar. Men palvanlar bağırыңарды tartipke çakırıp ketem. Bağırыңарды palvanlar. Sudiyalar aytты, tek jip bolbosun. Uyat bolboylu. Bul jerde mına eki jaktan kelgen konoktor turat. Bizi mına Международный kalısыбыз esen kılbayke turat. Şermenде uyat bolboylu palvanlar. Ата babalarыңар батыр palvan bolgon. Hiç kaçan gelip maga sorun ber dep suragan emes. Sorunga jigitçe sal. Sudiyalar özü var seni tavuk kelet. Çınında taza, adal, meynet kılgan bolsang sudiyalar özü alıp gelip beret sorunlardı şun jerde. Oşo tartipke barыңарды çakıram. Ortada tartip buzga palvanlar, kamçı kötörüp, je bolbosa жерге kişi düşürüp, je bolbosa tek jipke kılgan palvanlar, sudiyalar men biz az süйлöşüp keletamiz. Tizgine karma sırası çıkarıp koyup, бүгүнкү oyunda çetetilesini. Бүгүн çapпайт ошо palvan. Uktуңуздар mı? Ana akıl bekeden ben mikrofonu vereyim mına. Правила boyunca daha bir sözünü ayıp gelsin akıl. Assalamu alaikum tuğanlar. Özünüzler bilesizler жақшы kılıp ötküreldi. Özücü bulbay, talaşbay, mikrofon çakınlar. Uşlar akaga, Rahmetke bayakты ıslatmayın için. Erkekçelik akıp çabuk koyunuzlar. Anan bir gelip aydılanmayla koyunuzlar. Bayakta kosaçı kapı olmayızlar akaları. Bunu eldiki. Eğer ben özüm toyum boğanlar kılıp koyar ettiler. Kapı olmayızlar akalar. Bunu Ahmet Kuan kılay müsülüp koysun. Assalamu alaikum. Uzak şahtına gelin. Akalar, ukalar, kızlarım. Emin mınау жақшы ниет менен ел берип атат. Жақшы bir дуа алайлы деп. Анан бул убакты бакындагы иштин кереги жок. Bir жақшы ниет менен bir чын дилден өткөзө турган болуп, кыйладан бери, bir айдан бери ушунун аркасындабыз. Биздин анан ошончодон бери уюштуруп аткан улагыбызды жокко кылбаңыздар акалар. Токтотуп коебуз. Азыр мынау жерден меймандарга беребиз, не кач? Apar taşat kere o yerden alval tatala kaydan alsana tükese emez çe. Apar taşat kere erken gelip algılar. Münirge gelip kalgılar. Kalganlar. Uşanda kıl ya. Ana meymanlar al tatala kaydan alıp gelsen tükele ese emez çe. O şu var al boğular. O şu an eskert koyun akalar. Erkekşi çağımızdan. Hadi gelin. Hadi gelin. Calga salgıla. Calga salıp bir жақшы dua kılaylı. Calga salыңızlar. Hazır palvanlar at mingenip tokta bunday. Pravila boyunca bizim konoklar alıp barıp taşlayın. Kamazga alıp gelip bir yaka sorun olasınlar. Alıp gelgende mına jigitler durmay mı? Oşa liniyaka çeyip talaşıp alsan aldın andan beri kelmeyle koy kamaz. Ugotasыңар mı? Mına yerge maçtan canıga kelin hızlı çuğ kılıp talaşıp kalbayla koyulat suranır. Oşonca жерден alsaңар al, mına yerge kelip albayla koy suranır. Süleştik mi? Uşu tartipte ketemiz mi? Jigitler joğarı, samanlı joğarı alıp çık joğarı. Kana amin jigitler. Barыңардын bilengерге күч кубат. Mingen atыңар мүдүрүлбөсүн. Barыңарга omат каалайбыз. Жақшы sorun alıp кайткыла амин. Аллаху акбар. Нары дагы нарыраак саманды нарыраак алып бар. Болду. Чач ошол жерге чачкыла ошол жерге чач. Сонун жер болду. Чачкыла ошол жерге. Мына апарып таштай турган жер дагы белгилүү болду, бизге көрүнүп турат. Ошол жерден алып келип, бу жерде азыр акыл. Кимге ашына тургандарды да биз жазып айтып турасыңар. Хорошо. Жақсы.